Pogodi životinju. Pogledaj dobro. Koja je ovo životinja? Evo male pomoći. Poslušaj kako se javlja. Jesi li znao? Možeš li pogoditi? 3, 2, 1. Bravo! To je zec. Zec živi na farmi ili u šumi. Voli da skakuće i najviše od svega voli da grize hrskavu šargarepu. Frk, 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 zeka mali, po šumici veselo se šali. Duge uši nosić mali, šargarepu traži u travi. Zeko, zeko, brz si ti, kroz livadu skačeš svi. Zeko, zeko, šargarepu grizeš, srećan dok po travi kliziš. Frk, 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 zečići stižu, u svoju mamu veselo se dižu. Sunce sija, trava miriše, naš zeka najbrže diše. Zeko, zeko, brz si ti, kroz livadu skačeš svi. Zeko, zeko, šargarepu grizeš, srećan dok po travi kliziš.